Hapus pawb. Diolch o galon i chi am weithio mor galed leni. Chi wedi gwneud yn ffantastig. Daliwch ati, siaradwch Gymraeg, bachwch ar bob cyfle. Mae bod yn ddwyieithog yn wych. Neges bach i holl ddysgwyr Cymru. Hoffwn i ddiolch i bawb am y gwaith caled yn ystod y flwyddyn hon. Mae wedi bod yn braf i cael dysgwyr nôl yn yr ysgol llawn amser ac yn mwynhau dysgu. Pob lwc i'r rhain ohonoch chi sy'n derbyn canlyniadau hefyd ac yn edrych yn ymlaen ar fis Medi at flwyddyn newydd. Thank you for all of your hard work, energy and persistence all year, for always making sure that you try your hardest no matter what the circumstances. Class of 2022, you've made it. What a year you've had. We couldn't be more proud of the resilience and grit that you have shown us this year. Your homework this summer is to go and enjoy and relax. We can't wait to see you all back in September. Happy summer, everyone.